Namai ge anui rasam, ngking sam gai ra, pin sam gai rabe, sambam, sampui zene, Christian tewmeibe ringting kaseube lam ge, anui ki sam gai ke lei, saram kone a mature Christian life, seu ra de lei, sampui ze. Rasam Hebrai perok 5 gu pedum 14 ge. Kane, ketew kesak chibibe ramme, tewbe ze, mei di me hangge i ntew lei. Pelama, chizene penui du, ledei gaibe, kethei gaibe, chî lube, zene, kesiabe nai kibe penui chî cham lu ra hangge, chang lui daseu, daseu ze, rang lei. Ketew kesak chibibe, tew ra, tumtung dui runne sak lu ze, tew i saibe ka'nchap runne tew lu ze bam de sa, miran lei ze, chibibe, sat ze tew lu rabe, tewbe gum zane peran lei chi pa ngam lakbe ziegene. Herui ge miran chikeu ze, ketew kesak lei ze, chibibe tew ze, herui sie ge chîngchu ze, zai Christian tewbe ringting aize, mei ze lung hangge, Hera ne anui du lunei de lei. Chigum ze, namai anui Christian tewbe ringting ze, i du arunne chu neu ra da, zai nang lei ze, hangkat lei ze, mirunne mi chu neu ai ni ke lei. Ndaigumbe gu Christian tew la mei. Anai Christian tewbe ze mei de, mei ze tew la mei. Makai nggei kerai ze, pelam wang mak lui sui ze mâ du, pegut pesit du chî mak ze, pe zi ne hang ne tew la mei kaseube ze, anui mirunne mi chu neu ai ra hang, i railangbe ge kiamai lei. Christian meibe kaseu bane, nang ne tingkum dai cheu mei ze Christian tew wang beibe ziegene nang chu achu Christian mei de lei ze kûsua ra mak lei. Christian tew mei dibe ringting ane, herui sie ge, zai Khrista ge ndai riâ ze anui chîng hang lu la mei. Khrista ge anui ndaigumbe hut ge lunghang chang di la mei kaseube zene, anui Khrista ge meibe, mei makbe, bui dibe, bui makbe kaseube ze chigene anui chi lei. Hemei pum sie anui chîngchube luage, mipum du di du dipat, tie du tiepat, mi zie rit du rit bibi keu, zai mi lui lei ze, pezat pezat ze keli wang ze bambe gum ze, herui sie ge mei wang dibe ringting ze, anui chîngkeu ze, mi lui kakelibe, meipat tibe lui lung ramme, penchui, pechui, pechui, certain areas ge, anui zu ngaupat ra hangge, Hera ne kabui lei. Chi ngaupatbe gene, herui ge pa du mei wang la de lei. Zai herui ge pa du phui wang la de lei. Christian ringting ze mei wang ze, pe mei kai wang ze la de lei kaseube lei ze, chigene ngaupat lei. Anui mei kam lu mak ze, mei mak penchui bambe du pelane lang de lei. Chine, anui ndaikau chui ge mei di mei, ndai chui ge mei mak mei kaseube lei ze, mirunne mi chu kethai ze, pie ze, ning ze, anui tinggeu tew ra hangge kanang lau lei kaseube ze, i ning tau ze, haimena du rang du gai lei. Zai namai Christian kieme ne, Christian kelak gene lu lungkeu de lei kane, Jisu Khrista â hemui hang ziegene chai gai de lei, achu ze pa chai aibe gene nripat kai de lei kaseube ze, nnum mai ngam lakbe kau, chî mak la leibe kau, deuzie ze la leibe kau, pelane lam. Apseube dege, ministry tew ze tatwangbe luage, ziena pe ze kecham chambe du dau lei. Chau, tak tew da ze, nang Hera du ketuabe pei ze, nang ne kellum mai lau, peibe luage, Hei, pastor, achu mak lei. Miramme du lang gai lau, i a na kane kellum dai ra lei. Kaseube kau ramme, tâtew mi sang, kane kellum ra hang ra zene, he, i kellum chi mak lei. Na pau ze ndaigum tak tew zei ra ge kellum bam mi, tew ra lu kellum bam mi, ndaigum tak tew Hera nai penai mpau bam mi lei chi ta de lei. Tak tew a kellum mai laube kellum chi lak de lei de na. Ana pa ne herui ge spiritual tew ze herui te sie tat ze ndai ki mi bam le lu su. Chipau pechu kellum mai laube hang kai dibe gene, pa ze mei mak pei mei za, kaseube ze mi dage. Herui ge taigum chang mak pei mei za, tâ runne tew bam sung pa, Hera du mpau mak mei za, kaseube ze mi dage, ning ze, pelam ge, pezat ze, mak pe ramme du ning pat ze, bam di di de lei. Zai hangsame ne, Christian kelak gene lungkeu lu ze, chîngchu ze bam leu su du, pe gu leaderme suage, zai pe suachingme suage, tew mak rabe tew, tew mak rabe tew, zai sa zei makbe sam sa ze, deuzie ze hegu hezeu hengeu tewbe du kat du ga kau du lam lei. Chigume ramme piebe luage, aize Christian na tew kane mei ai mai mak poi rau de lei, seu ze, mi dage ning pat kai kansui de lei. Zai, hegua hezeu tewbe ze, mi suachingme, mi gu leaderme, mi gu herakiangname du hegua hengeu tewbe ze, mi kangpuipeume, mi kanghiame du hegua hengeu tew ze hungchî ze bambe ze, Hera ze hegua hengeu tew ze, Hera zu hungchî ze bambe de lei. Kedeiperei Hera du ngau lu ze, ngua lu ze, hegai lu ze, hegua lu ze, tat ra mak ta ze, mi kangpuipeume ze Hera kelei ge bambe lei kang de lei. Chibe ziegene, chize, anui lung ai chî ma, chipau ge anui telung ze pheu ai chî ma, anui kekat tu ngua heguak chî ma, kekat kaksia rabe ze i ra du teleu ai chî ma, aseu bam di zai ane, anui dage Christian tew bambe ringting ze pe zi ne hang tew kane mei mak rei de lei kaseube ze anui aigene ngaupat de lei. Chigum ze, namai Christian ringting, mei dibe ringting kaseube zane, Christian mei dibe ringting, mei dibe ringting ge lungme dui kang ane, penui Khrista lui ndaigum tak chu ze nzua ra mei, Hera ne luneibe telung tak ndaigum ze lungchang ra mei kaseube ze, luakat raki tat luangking ze pheu rune mak ze, tingchua tingna ting hegi Khrista lui lung tak nzua rabe, keyibe ndaikau lau kaseube ze, sau mak ze kethai ze bam la leu lei. Apostle Paul ne pa herui ge mei ze pa tâtew mi ze tewbe peu de lei. Kane pa ne rang ze, Philippi 3 gu 12 gene 14 ge rang ze, Khrista lam ndaikau chî sua ra la rei mei, ndaikau tew sua la rei mei kaseube ze, i ane nran ze nai nsangne tew bam lei kaseu lei. Chize de lei, Christian meime gu ringting ze. Mei de lei ze peria hangchang de lei ze, bui de lei seu ze, sawai dibe du ze Christian ringting gu meibe ku mak lei. Christian tewbe gu ringting gu, Hera du nnum lu gu, Khrista nai kat tewbe gu ringting gu, mei dibe set kaseu bane, Hera du kethai sau mak ze kethai bamme kau. Peu sau mak ze, peu leibe tew ta di ze, peu bamme kau. Hangchang da, peria chang da, kabui da, aseu mak kau. Peu sau lak ze, pe sui ze, peu sua, peu sua, chi sua, chi sua ze, bambe ringting, lungbe kau ze, Christian ge meibe ringting ze, ze. Zene Khrista ge anui mei hei ze lung la dizai ne, hekuâpeu ze, Hera dage ngeu kam a lu ze mi ringting lung rabe ze Hera ne luneibe de lei. Zai kahereube ndaikau kau tâtew hung ramme hedau ze bam leu su du, mi kuaneu mak ze, gingchi ze, liechi ze, lie bam ra lau de lei. Kedeiperei ge Hera tâtewme ndaikime, kahereube pezat ze, Hera rei pezat pezat nra ze, hereu ze lam lei. Chime du pie lu ze anui mi nggia lei. Kane chize, Hera kedeiperei ge kahereube aize tinggîmram ge i kakesangbe dau leibe nnum lube ziegene penui lie bambe lei. Kane hangsangme ne samram ze, pa du Hera tâtew lu du tew mau beibe zai lau lei. Hera hangge mâ ga pethâu makbe tew bei lau lei. Hera gu hega tew bei mei. Hera ning makbe tew bei mei seu ze, ki ra hang runne anui ane ka kansui lei. Chipau lungsui pung ne na mei mak lei sui de rei de lei seube ze i rang ai nei lei. Aseu rabe kelei mi nggia lei ze, penui hereu pung ai habe tew ze, penui du lei ze, kiamai, tumai, kelumai ra hangge pethâu mei kaseube ze, a lungsui ge i ning taube rang ai lei. Herui sie ge, kehungbe ne, ka'nggiabe sie ge, chîngchu ra hang pe ge la rei lei kaseube ze, mirunne kethai lu ze, zai Hera suage nchi ka'ntiabe ringting, zai kesutchi gingchi liechibe ringting ge anui chîngchu bam ra hangge pe ge la lei kaseube ze, anui chî gai lu gai lu ze, anui nran bam ku lei. Nran ze chî sua ze, ntuakeu ze ka'nggiabe kie bibi, zai nchi ntia bibi, zai gingchi liechi bibi, nzaichi bibi, herasam nzei herei bibi hang di za, nang ze Christian mei dibe ringting lung ze lamui de lei kaseube ze nang runne chî lu gui lei. Na herasam ge nzei hereibe ga, tewneibe ga, kethaineibe ga, du, tuma raki du pe zi na hangne tat bam za, chize Christian ringting nang tew la de lei kane, mei mak rei de lei kaseube ze, anui mirunne chî lu gui lei. Christian meibe ringting ane, misamsa, zai milung ge patbe, miratabe, mesuibe, pelane ze lokene pat ze, misamsa nzai mak ze lung mak lei. Christian ge mei dime dui kang ane, malaria rei chi lei, misam nzai chi lei, kesut chi lei, gingchibe, liechibe bam lei. Nang ne i ne, miratabe luage miram du sai dibe sam, siabe leine ze du, ibe leine ze du chize, ga mak lei, bam la lei ze rang lei. Chidaze anui sam lei ze, nting tei ze sa lung ra hangge pethâu lei kaseube ze, I rang ai ni lei. Anai ne samsiabe chai du lau ze ’nruai mei. Pei e sia di lau ze ’nruai mei. Ane anui Zeme tewbe samsa kangkiebe, peize rati ne ’ngki lau seu. ’Nsui mak kau lei, miname du changbe ngipaî ne patew lau seu. Acheu ze, anui dage samsiabe ramme ’mpia ne, acheu ze sai bambe ramme leine ze. Herasiabe peuchi ze seu lu ze, nang sam tewpui ’nchang ra hangge, nang samreige pa ’nran ze lamui lei kacheube, anui ning tau ai ke lei. Acheu lu ze, deuzi tew ze samsabe, mera tabe lu mimui ’ngkak ze, Hera ngeu tew ka'ncheibe ringting lung bambe leine ze du, anui sau ai ke lei, anui ’nting ai ke lei. Chize tew bam di na anui Christian tewbe ze mei ma rei de lei. Mirunne mechu rei chi lak, mera tabe tew ’nsau chi lak, zai milung kahereube du, hereu ’nzu bam di, zai mera tabe ne, meramme du tiak ze, meramme zu ’nggi ze, zai aiyabe thau lei, pethâu mak lei ze, meramme ne tâtewbe, herakiangna ne tâtewchube ’nchui ramme ge du, pethâu mak lei, heu ra kau lei, heu mak ra kau lei. Herakiangname ne riamzun lu tew ra lei. Chige nang lei ze, i bam ra ke lei, nang dam, tewbuibe ra nang tewbe ra pethâu mak se mei. Chize tew mak ze, ki ze, tiak ze, keleu bam ta na, anui mei mak rei de lei kacheube, mi karunne chi ai ke lei kacheube du, ai du rangkia dai lamui lei. Gingchibe, liechibe, ’nzaichibe, chipau gene, anui mi kuâ neu mak ze, sau ai dibe ’nchui pelane patpat lei kacheu lei. Kechîngme, Hera tâtew ’nchu lume, penui suitewme, Hera gut yibe lu tau lume dui kang ne, chigum ze rang lei. Chigum ze Jisu Khrista ne lei ze, peteureime, pechu kanggime, ngualangbe dui kang ne, pe peireige sam dai ke kemei sa ze, pechu ’nneu ze, sa bam lei stu, pa pe mui ’ngkak pai mak lei chi lei. Kautewbe ziegene, i ra, ge rabe hangchi ze, penui kemieme gu pau ka wang de sa, pa du kemiebe peu chang ai tau da ga. Pa bui mei mak pa ramme gu pau ka wang na, pa du mei mak meruage gu kai tau da ga, pe kuâ neu mak ze ging ai lei. Chigum ze Jisu Khrista ne pa ’ndaibe tew dibe aize, mera tabe kesiabe, sapat rabe, ’nggi rabe, chigum ’nchui ramme gene, anui mi kuâ neu mak ze ging ai ra du, pethâu bam lau de lei, seube ze, anui ngau lei. Christian ge mei dibe ringting âne, herasam ge pandi tew ze, pelung kai ze, herasam ge ngeu ai ze lung lei. Herasam aize, Ketuabe leu 119 gu pedum 105 ge, Hera nang sam aize ne, a pî pa hangge hemibung chang lei, zai a ’mpui hangge kebabe chang lei, seu lei. Mi pî pa nai mi ’mpui hangge kebabe changbe seube ze kacheîna kau mak lei. Muiting dibe kim kat tu kim pat ra hing bam luage, mi dage ba ze mi pî kim pat kai ra bam ngau kapat tibe ze kacheîna kau mak lei. Kane aize, herasam ge chuk lu ze, Hera dage ngeu mi lu ze, Hera nai nguan tip lu ze, tâtew mi lu makme, zai Hera gu gut lu tau lu makme ne, apau gu saki ze mi ne du tewchi la lei. Kane nang i herasam ge chuk gut ze, herasam gu pe gut, herasam ge ngeu lube, zai Hera ne kaningbe gene anai ringting tat wang lu ze, Hera dage peigut kaibe ze, Hera ne pa kaningbe anai ringting ge tewpui gaibe ze, lung tau ai di zai ne, Hera nang sam aize, a pî pa hangge hemibung chang de lei, a ’mpui hangge kebabe chang de lei, seu ze, nang du i du sa lu wi lei, aige herasam ge ra lu bam ze. Chine, herasam zai herui ge Khrista ge chîngkeu dime, mei wang dime dui kang, mei dime dui kang ne, aipau sam ze, penui samsa tew ze bam la leu de lei. Zai penui âne herasam ge ngeu kam mai da, Hera ne tew su laube leine tew mak ka, Hera ne pei laube dage tuai lau, i ne tinggeu leibe leine pei kam mai bei dage, penui dage mâ tâtewbe ’ntui ’nrui dibe ramme ze ngau de lei. Dadege herasam ze a hangge kebabe mibung chang de lei ze penui ’ndu ngam lu de lei. Berean herakiangname dui kang ne, penui ne herasam ’nzei kahereube runne mak ze, herasam same ne, keteime ne, pau ai ze kethei dezaine, ’ndaigum mei, aize pethâu mei kaseube penui ne kethai kedai kedai ze, kethai ze, pie ze, herasam chînchukbi, chînchukbi ze, nai ’nsangne herasam kethai herua ze penui tâtew wang lei, ze bam lei. Paul ne penui ruage tâtew ze bam ruage, penui chî ze, herasam pau ze kethei bamme peu de lei. Kane Paul ne changbe herasam pau aibe luage penui, aize ’ndaigum mei. Paul kaketeibe peu ne keteibe sam bam aize, herasam nai ’nsan sam la mei, herasam gene tatremna tew mak mei kaseube ze penui a kethai kedai lei seu lei. Anui ne kethai kedai du nune rang ai beibe sam du, heraki ge herasam sai bei du ngai ni di da lei. Chizane anui lung mau lei. Anui lei ze kethai ’nchukbi ai ke lei. Dezai Khrista gut yibe ze lungpeu gu lei. Khrista gut yibe lungtau gu lei. Lungtau aibe luage anui Christian tewbe ze pe gut pe bibi, pe gut pe bibi hang ze mei bibi ze Hera ne luneibe ringting chang gu lei. Raki wangbe lu rune ra, nang gu Bible kuak kai lu ze, herasam kia mak ze, nai nsangne kilung ge du, zai, kelo kelo ge lei ze, herasam kia kaheruabe mai, herasam ki kaheruabe mai seu ze, leaderme dui kang ne, pastorme ne, ngua ze, herasam chî makbe chui ramme ze, kethai pat ze, anui chî ze bam rabe gu Bible study program lei ze, anui tew ze bam ke lei seube du, aige kacheu gai ndu ai lei. Christian mei wang dime dui kang ne, ka'nggiabe, kehungbe, zai kat tewbe ze penui lungsui ge ngai mak ze bam bam lei. Abraham nai Lot ne penai gu kangguame ramme, penai kangge tâtewme ramme ne, kedei heram deu ge tesie siapat tibe luage, Abraham ne keyibe tewneibe ziegene, zai kesiabe luailak ze ka'nggiabe ne pelung ge pui ze herui ge mei lu lungbe ziegene, Abraham ne seu ze Lot chu rang lei. Hezen pei lu ramme, kum pei lu ramme, ndai ge nang ne luneibe chui lu lau. Nang ne lu mak kansakbe pelang ze I a lu ai tera de lei. Nai kakge tesie sia ra daulak ke lei ze Abraham ne Lot dage seu rang lei. Acheube gum ze Abraham ne keyibe tewneibe ziegene, kekat kak nzi pang lu ze, kekat tu ngua sia ze bambe luailakbe ziegene, chize tew lei. Chi pa luailakbe ze kau tewbe ziegene tew lau na, herui ge mei nibe ringting changge pa lungbe ziegene, pa deu zie tew ze, nzi pang ze, kekat tu ngkailak ze bam ra hang ze, luailak ze pa aize tew de lei. Chigum ze, anui ringting ge, mi karune mi hang, mi hang, mi hang, acheu mak ze, miram hang daikau ge I tew ai dau wi mei, miram hang dai ge I tew rai ra mei, pei ze azang du lu rai lau, pei azang du tat rai lau, pei azang du pedam lu rai lau, seu ze, I hekap kai ra da kacheube nchui lei ze, anui bam gai ra hangge, kanang de lei, chize Hera ne luneibe de lei. Zai Christian tew ze mei dime ringting gane, anui keneibe gene kahereube du liechibe bam lei ze lei. Keneibe ziegene kahereube lie lei. Nei mak lei na hereu ze kaine soklok soklok tuan ra seu kela ngap lei. Chine James peruak 1 gu pedum 2 gene 4 ge acheu rang lei. Nang dage tewneu kahereube ndaikau kau mei kapedeube wang dezaine, chize nang suiyi rabe hang ziene wang de lei ze nang luai lu lau. Pelama apau ramme zene nang chu gingchi liechibe hangge tew ai gu daseu seu ze Herasam gene rang lei. Chigum ze anui keneibe ndeu ntak ze, mi ze kapedeube ramme wangbe luage, anui milung hereu mak, zai milung kepeu ai di mak, zai milung lielak kai di mak ze, ging ze lie rabe, aize Hera du keneibe gene chang lei. Job ne penâu penam ram du pe gu khauring khaurui ramme tewsiak kam, tewsiak kam dibe changge, Job peruak 1 gu pedum 20 gene 21 ge, Job ne, ndaigum tew lau bei ze, pa pe phaî pe ni hit lu ze, pe peî gu tuk lu ze, Hera dage, pelung neibe, penam ramme, pe gu heura ramme, lu tuan dibe zie, nang keune ze penam ramme hang ziegene acheu lei. Job ne, pe phaî pe ni hitbe ze Hera du pelung pum gu mak la leu lei. Pe peî gu duk tuan dibe ze du Hera du pa kanggibe gu mak la leu lei. Kane penam ramme, I hungme ramme tat tibe zene a lung tew kesang de lei be ze pa tewlia la leu lei. Acheu lube changge, Tingwang zu kellum ra hangge pa ngkumkeu di de lei, seu ze Herasam ge ra lei. Hera du kellum ra ngkumkeu de lei, ngkumkeu lu ze pa ne acheu ze rang de lei. I ane a pumlang ze kedeiperei ge a puibung lung gene lungwangbe kau lei. A pumlang ze I tat dai gu lei, Tingwang ne a hang pei du pei lei, zai lu du lu dai de lei. Peize Tingwang ngeu di ze bam lau ze pa Tingwang du tuai ngam lu lei. Aize keneibe ziegene lei nui. Job ne aigum ze kellum beibe luage Tingwang ne Satan suage rang ze, pi lu lau ni. Nang ne pe mâ pe mi ga ze pedeu gu lei ze pedeu beibe, namai lu tu kam di beibe changbe ting pa achu tua lamui lei. Pe dage keneibe ngin mak lei. Aize de lei. Pa keneibe ze, seu ze Tingwang ne pe suiyi ze Satan suage Job keneibe chuk tibe ze sa ndu gu dai de lei seu lei. Chigum ze namai anui lei ze, nei lume, num lume ringting chang za, anui aigumbe riâ ze kahereube luage Tingwang zu tuâ chi ra nang lei. Hereu da ze, a si chai lei, a lungpum lei, a ra ta lei. Zai ngamlak ke lei ze, ngamlakbe kuang kua di da sa, ngamlakbi, ngamlakbi de ta kua lei. Hereu bam leu stu, I nang chun bam bam gu lei. Chaibe changbe Tingwang nang chun bam bam gu lei ze, keneibe ge chuk gu kai rabe ze, Christian mei di gu, di kang ni du. Chine mei ze, tewgun chuk ze, anui Hera tâtew ra hangge petâu sing lei kaseube ze, I rang ai lei. Zai Christian tew ze, mei dime dui kang ane, miramme gu wangguai ra, miramme je tinggeu ra, tenang ai ra hangge, penui lai kai ze lung lei kaseu lei. Hera na ne, ze pechu ngguai ra hang mak ze, kagene, miramme zu pa ne ngguai ra hangge wang lei seu ze, Mark peruak 10 gu pedum 45 ge anui ngau lei. Chigum ze, mature tew dibe, zai mei dibe Christian kaseube zane, anui Reverend, Most Reverend, Doctor, Pastor ’ndaikau mei title ngau beibe ziegene, chize mei dibe ziegene lei seu mak lei. Mei dibe kau ane, ’nggua ra hangge leikeu makbe kau, ’nggua du ’nggua i bi bi, pei du pei pei bi bi, pei pei nei bi bi, tew nei bi bi, ’ndaige ’ndaikau tew ra la rei mei, ’ndaige ra hang pei pa ka ra la rei mei seube ze, pe gu kebambe ’nza mak ze, nei bi, nei bi, tew nei bi, tew nei bi ze chu ze bamme kau lei. Chipau gumme kau du ze Christian meime kau lei. Reverend de lei beibe ziegene mei sua ra mak lei, pe dage Hera tak tew neibe ga de zene, mei makbe Reverend sa ai dau lei. Pastor de lei ze, i pastor de lei bam leu su du, a dage Hera tak tew neibe ga, peipat neibe ga, ’nggua neibe ga, saki tew neibe ga di zene, i pastor ze pe zi ne hang pastor pungbe la lei lei. Chine Christian tew ze mei dibe ringting kaseu bane, pei neibe, tew neibe, ’nggua neibe, ’nggua lei makbe. Tew nei, tew lei makbe. Hera du tuâ lei makbe. Zai Hera hangge ringting lungbe ze leikeu ta di ze, Hera ngeu tew ze bambe ringting du ze Christian meibe ringting aseu ze kau lei. Zene Christian mei dibe duikang ne, miramme ne rang ai mak leu su du, miramme hereu ze, kau mei zang hereu mei seube ramme du, pie de chi ze, ngau ze tinggeu ze bam lei se lei. Anui ne, chi lei, Jisu ne pa kenime pi tang hui ze, aize panda kesangbe, di kesangbe, anui lu ai daube panda ibe kat de lei. Zai Tabitha kacheube pui, pe zi kane kudai ze Dorcas kacheube pui lei ze, kemipui ramme lunglak tewlak saklam ram hangge, pe gu talent teilung ai ze pa ’nggua lei. Pa ne tewchibe, paî ta tewchibe, hechiam ta tewchibe ramme, heziak tewchibe ramme tei lu ze, chipau tewpat lube ram zene, wanglak tewlak saklam hangge, kahereume hangge, pei ze, ’nzi ze, pe ringting ge pa teleu pui lei. Chigum ze namai nang lei ze, i lei ze, anai dage ’ndaikau gu talent Hera ne pei la mei. Anai tewchibe ’ndaikau pei la mei. Chipau zene Hera ta tew kedi tew lu bui lei. Hechiam ta tewchi ze nang gu hechiam ta kat kena ne, nang tewpat lube zene, tau gume lukau lame hang, ’ngka zangbe ibe pung kau la kau du la lei nui. Chigum hangge lei ze, nang gu ’ngka pei bei zai, ’ndaizeu ga pe sui ra lau. ’Ndage mipui hangkatne, a ki ge ’nchai ga mak lei kane, ’nchai kirei kikangpeu ki ge hepau kansui lei. Kau tew lau bei ze pei ze pa a dage mâ ki rang rau mak se ki bam ra hang ziegene, i ga mak leu su pe dage du mâ ge lu ai ze, pa chu nguai ra hang tew lei se lei. Chize Christian tew ze mei dibe gu ringting, tew ai neibe pampui kethai ze, Hera ta tew de lei si ze. Chigumbe ringting, anui lung ra hangge, Hera ne namai, anui du lu nei lei. Chidaze, anui mirunne michu, neu ai ke lei, tat tibe hapta ge, tat tibe tenit ge anui kau ta tew la mei. Tat tibe tenit gene namai wang dai rabe ge i, a gu talent a dage tewchibe i ngambe, tew lu buibe ne, Hera ta tew ra hang dai ge la mei kaseube ze, anui mirunne michu, neu ze kethai pie ke lei. Zai nang gu tewchibe nang dage ranchi bambe zene nang, miram hangge, ’ndaigum ze Hera ta tewpat la mei kaseube du, anui neu ai ke lei. Mature tew dibe, mei dibe Christian kaseube zane, anui Khrista luilung tak kibe, kanzuabe ramme, tâtewbe kibe ramme gene, ngaupat lei, chigene chi lei. Chine Hera ne anui du namai luneibe zane, ngepoine tew ze lung bam ra hang lunei mak lei kane, chîngchu dime hangkat chang ze, pe tâtewbe ibe ge, taigu chu bam lunei lei. Chidaze namai anui runne, anui du neu rabe zane, herui ge chîngchu la mei, i chîngchu ta di mei kaseube ze, mirunne michu, tingming sangne neu ra i lei. Zai, nang dage ’ndaikau kansunbe ’nchui bam mei, chi kansunbe chui ze Tingwang dage surrender tew ze pei gu kai lau. Dezai, Tingwang ne chize tei tuâ chu gai u lei. Zai nang dage ’ndaikau tewchibe chui, ibe chui la mei, chi ibe chui ze, Hera ngeu di ra hangge tei lung ze, tatpat kai lau. Hera herui ka'nchibe ge ngeu lu ze tat gu kai ke lei. Pa ne ngai mak ze mâ du tewpui si lakbe ziegene, Hera dage ngeu lu ze, anai dage ’nsang lakbe ze, nai kat, nai kat tew ze, kesut chi lakbe bam zai kesut chi ra hangge mit mi mi ze kethai ze, chize nang pass tew pat lube chang zene, ’ndage ’nsan, kansunbe ’ndaikau chui la rei mei chi du, Hera dage teiwang dai, teiwang dai ze, nai kat, nai kat tew ze Christian ringting ’ntua ze bam ra hangge, anui tew ke lei. Zai anai dage ibe, tew lu buibe, anai tew ngam ze tew lu buibe ’nchui ramme bam zai, chize Hera ngeu dibe hangge, miram zu ’ngguai ze, miram hang tinggeu ze, anui Hera ta tew ke lei. Chidezaine anui Christian mei hei ze mei dibe ringting tew lu bui lei kacheube ze rang ai lei, rangkeu rang hang ze rangmau kanzu bam zai lu nai lau, zai kengai seu ai lu ze, anui lungge lu tei ze Christian kibe mei dibe ringting tew ra de lei ze sap kai lume ’nteumena reige, Hera ne hingnam gai zai tew'nteu kabe peichang di lau. Amen.